Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini n wass n lǧemɛa di ṣṣbeḥ, 27 novembre 2020, anda ad neqqim ad d-nawi kra isallen n wass-akini i d-yeffɣen tisaɛtin-agi tineggura, ladɣa iḍelli tameddit ur ten-id-newwi ara, ad ten-id-nawi ass-akini, ad d-nawi ɣef temlilit ara d-yilin tameddit-akini ɣef 4 d asawen gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj dakini di temdint n Tizi Uzzu deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nawi diɣenni ɣef kra iɣeblen icudden ɣer la JSK, ladɣa amyurar-ines yellan idwi tennulfa-d taluft nniḍen, Juma, Juma atan i Lkenya, ur d-yuqil ara, la JSK teccetkay fell-as, netta yeccetkay. Ad d-nawi, ad d-nehder kra ɣef wayakini. Ad d-nawi diɣenni ɣef la Ligue 1 akkit l'arbitrage, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen nniḍen, ad d-nawi imahat ɣef les clubs professionnels, iban-d mačči ḥaca, iban-d JSK, nettat iɛedda dossier-ines pour la licence professionnelle, ma drus 15 trebbuyaɛ, donc 15 trebbuyaɛ sɛant un délai n 45 n wussan bac ad d-heggint zmamat-nsen neɣ les dossiers-nsen de professionnalisme, mulac ad d-ɣlint fell-asent des sanctions. Voilà. Parce que il y a des règles, il faut les respecter. I taggara, tban-d belli JSK nettat testenya, lmuhim ad d-nuɣal ɣur-s wayakini, ur nɛeǧǧel ara tilufa, ad d-nuɣal ɣef wayakini, yenna-yas akken s-yenna winna, ayen i d-yettlalen, Allah, Allah i d-yettlalen, voilà. Maɛlic, ad qqimet, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem, u ad d-twalim, u diɣenni ma tebɣam ad d-tekkim s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka ciṭuḥ ad nefteḥ le micro anda tzemrem ad d-tessiwlem. Nettkemmil ihi. Tamezwarut ad d-nawi awal, mazal yettkemmil d tijmilin i Rezqi Meɣrisi, yewwḍen leɛfu Rebbi ass n larebɛa, akken teẓram, yettwanḍel iḍelli, aṭas n wid i d-iḥeḍren tanḍelt-is, nekkni malheureusement ur yefki ara lḥal bac ad d-neḥḍer, meɛna mazal ttawḍen-aɣ-id les témoignages, gar-asen win Maǧid, ma tebɣam ad as-id-nsel i Maǧid d acu i d-yenna, yessen-it, donc ma tebɣam ad d-nsel i Maǧid d acu i d-yenna ɣef Meɣrisi, qqimet-d yid-neɣ. Azul a Dda Muḥend. Ad trefd-iyi ɣelṭeɣ dakini. Donc Maǧid, Maǧid, anda-t Maǧid? Voilà. Normalement dakini. Surfet-iyi. Maǧid i d-yewwin awal, iceyyeɛ-aɣ-id message vidéo, amer lebɣi ula d kunwi d lɛali, amer aɣ-id-tceyyɛem message vidéo, yeshel-aɣ bac mbeɛd ad ten-id-nesɛeddi. Voilà. Ad nsel i Maǧid, akka ad d-yawi ɣef Rezqi Meɣrisi, amek i t-yessen. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, j'espère que tout va bien. Voilà, et encore une fois, donc, uɣal-d s l'enregistrement-agi, bac yeɛni ad d-fkeɣ un petit témoignage ɣef Rezqi Meɣrisi, ad t-yerḥem Rebbi, i t-ig Rebbi n at lǧennet, i d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Akka d tagi ddunit, donc ass-a nella azekka ulac-aɣ. Et c'est comme ça, et voilà, donc Arezqi, je le connais les années mi ǧǧiɣ Abbas Yedba 93, 94. I lweqt-nni, nekk lliɣ d axeddam deg yiwet lqahwa akken di la Nouvelle Ville. Et puis netta yezdeɣ kan dinna, dɣa bâtiment anda akken i yezdeɣ, usala lqahwa. Yettruḥu-d akka gata akked imeddukal-is, dinna ḥemmlen akk akka gata ad laben lagwac, Seg wancin akk, terbaɛt akken acki-tt akk, laɛben diminu et tout ça. Et donc, ikcem-d lqahwa, nekkini lweqt-nni ur ssineɣ ara. Donc, yusa-d yiwen ɣur-i, yenna-k ma teɛqleḍ win, as ur d-teɛqileɣ ara. Yenna-k wagi ma qqaren-as. Seg wancin akk, terbaɛt akken acki-tt akk. Si, quand même, ur ten-ssineɣ ara, wala les images, si kul tebɛaten akk, enfin, ssnen ad akka heddren akka fell-as. D'ailleurs, même tubeɣ fell-as. Et donc, ur ssineɣ ara Areẓqi Mɣrisi. Mais comme face à face, donc, ur ǧǧiɣ ara d winna, parce que twalaɣ ara face à face. Ensuite, après, kagi, donc, xurḍat, c'est normal, gi lqahwaǧi dinna, et puis, donc, netta c'est un client, keččmen-d ar nalaben akk, akken nɛawen kagi diminu, et tout ça, gi la gauche. Akked imeddukal-is, acu awen-d-iniɣ, c'est un quelqu'un de bien, yesɛa un bon cœur, iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel akka ad yambiti kra lɣaci, mais s tteqṣir, yeɛni, ɛla kulli ḥal, deg wul-is ur yesɛi neɣ acu, yella ara d yettceɛnina neɣ ḥaǧa, zgi yettaḍsa, voilà. C'est-à-dire, yessen-ik neɣ k-yessin ara, iḥemmel akk ad iqeṣṣer akked lɣaci, c'est-à-dire, c'est un quelqu'un yessemɣar iman-is. D'ailleurs, des fois, amek ixeddem, ma k-yessin neɣ k-yessin ara, ad k-d-ixdem akka, agata s ufus-is, dɣa kečč ad tqezzreḍ akka ɣur-s, ad tjerreḍ acu akka i k-d-yini. Dɣa après ad izzi akkin, ça veut dire am akken mačči d kečč umi d-ihedder. Et donc, ccɣel, ɣur-s d ttqeṣṣar, le geste-agi ixeddem-it à chaque fois, neɣ ad k-d-ixdem akka. Dɣa après akka txezzreḍ ɣur-s, dɣa ad izzi akkin, ad yerr iman-is mačči d kečč umi d-iqqar akka. Et donc, iḥemmel ad iqeṣṣer, c'est un quelqu'un simple, franchement, c'est très triste. Akka, donc, iḥekku-yi-d akk les années-nni i yesɛedda JSK. Asmi laɛben ddabex et tout ça, iḥka-yi-d pas mal, akka gata, mi la t-id-ffeɣ, cfiɣ ara. Cfiɣ mi d-yenna yiwet tikkelt nruḥ ad nlɛeb lmatch deg yiwet tmurt akkin-a, enfin, deg yiwet lwilaya. Yenna-yak tellement que lweqt-nni neǧhed, yenna-yak ṣabuṭ-nneɣ, yenna-yak sexsin-aɣ ɣer da ɣer Labaci. Yenna-yak nruḥ au marché bac ad d-nawi lxeḍra, ad nseww lmakla i les joueurs. Yenna-yak amek i xedmen, yenna-yak skerben-aɣ ɣer da, yenna-yak iman ɣer wara, ad d-newwi ɣer da nniḍen. Yenna-yak, c'est-à-dire, c'est pour vous dire kan, yeɛni, exprès bac timlilit-nni ur tt-laɛben ara bien. Après, ḥka-d akka taqsiṭ daɣen, anda i d-yenna, ur cfiɣ ara ma d netta neɣ d ajewwar nniḍen, anda yenna-k, avec un tir, sṭerḍqen ifiri, zeɛma d tagtirin, yesṭerḍeq ifiri, neɣ wa, neɣ nektirin yesṭerḍeq ifiri. Yenna-k akka, yenna-k ma d-nekcem ar stade, yenna-k ma stade yettesɛu kul wagi d Imaziɣen, yenna-k franchement, c'est, yenna-k idammen ḥmun, yenna-k akkagi, donc, xilla i d-yenna, lukan ad neḥku ur d-neslik ara. C'est quelque chose de bien, donc, ça me fait mal au cœur, voilà, donc, ad t-yerḥem Rebbi encore une fois. Akkagi, donc, nusa-d Rebbi, ad nuɣal i Rebbi, d tagi d ddunit, et puis voilà, donc, d aqcic lɛali, franchement, j'ai pas eu l'occasion. Gymnase, ula asmi i d-yewwi Mass Salem Klari, j'arrive pas à la voir. C'est dommage, gymnase ad d-smektaɣ cwiya ɣef kra akk, ad d-smektaɣ cwiya ɣef ussan akk min yussan et tout ça. Dayen, donc, j'arrive pas à t-ṭṭfeɣ. Cfiɣ yefka-yi taktabt, les internationaux algériens, donc, les anciens joueurs, l'équipe nationale akk n zik, akk am Zouba, Koulkoul et tout ça, donc, tura Nicolas Feller. Et jemɛeɣ-tt ɣur-i d souvenir, attan deg uxxam, akka, ad t-yerḥem Rebbi encore une fois, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Awal-iw ar dagi, donc dagi sɛiɣ awen-d-iniɣ, yebqa ɛla xir, ar tufat, ncallah, fi laman. Ar tufat, Maǧid, donc, voilà, Maǧid yewwi-d awal ɣef Meɣrisi, ad t-yerḥem Rebbi, voilà, bien sûr, yessen-it, akka d-yeḥka, yettqeṣṣir, mačči ḥaca netta i t-id-yennan, aṭas i d-yennan akka, yesɛa lkarakter akka, yettqeṣṣir, iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel ad yili en contact d lɣaci, iḥemmel le contact d lɣaci, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Ad nuɣal lemzwir ɣer temlilit ara d-yilin tameddit-akini ɣef 4 d asawen deg unnar umenzu n Nuvember, gar la JSK akked tin terbaɛt n Burǧ Buɛrariǧ. Ad d-yili, donc, ɣef 4, ad d-tɛeddi di tilivizyu TV4, ma tebɣam ad tt-twalim. D yiwet n temlilit Ilaq, mačči ḥaca nekkni i t-id-yennan, ula d les joueurs nnan-t-id, Zelfani yenna-t-id, nnan-t-id akkit. Ilaq ad terbeḥ la JSK pour le démarrage du championnat. Ilaq ad terbeḥ bac ilaq ad tesken udem lɛali akken ad trassurer les supporters. D ayen i nettmenni. D timlilit ara d-yilin à huis clos. À huis clos, d timlilit ara yesselḥu l'arbitre Buxalfa. Xas akkenni, aṭas umi yeɛǧib ara l'arbitre akkenni, xaṭer les supporters n la JSK ttḥulfun belli iḍellem tarbaɛt la JSK, i les décisions-ines. Donc, d netta ara yilin, Buxalfa, ar tama-s ad yili Sarraj, Ben Ali, u le quatrième arbitre ad yili d Ḥenṣal. Voilà, donc, d timlilit ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, ɣef 4, ɣef 4 ula d nekkni ad d-nini, ad nili yid-wen srid akkagi, ad nwali le match ensemble, lwaḥid, akkagi en direct. Yeṣɛeb tikli ɣer unnar n umenzu n novembre, axaṭer les mesures sont draconiennes, ilaq, ɛla ḥsab akken i d-nnan ad ilin waḥed n 30 yimdanen ara ikecmen déjà les équipes, hein, les équipes kan ara yuraren, ilaq 30 yimdanen, gar-asen 18 les joueurs, wiyiḍ c'est le staff technique, d wid ara ten-yettɛawanen akkit kan izemren ad kecmen ɣer unnar, i kul yiwet l'équipe 30. Voilà. Ur ẓriɣ ara, mbeɛd fkan-d leḥsab, nnan-ak 10 les dirigeants ad ilin di les tribunes, ur neẓri ara amek, est-ce que ttekkin 10 yakini di 30 akini, neɣ weḥd-nsen. Ad nwali sya tameddit ad d-tbin temsalt akini. Donc, voilà, ass-akini ad d-tekcem terbaɛt n JSK s la tenue-ines i nniqal neḍmeɛ ad tt-nwali ass lexmis tameddit deg usensi i turar anda ara tt-id-tqeddem la JSK. Taggara akken yewweḍ leɛfu Rebbi Rezqi Meɣrisi, ad t-yerḥem Rebbi, la JSK tannuli la cérémonie-nni, donc ur d-tili ara, ur nwala ara la tenue-akini tajdiṭ, iwumi semman izumal, u diɣenni tesɛa la marque Ouzo. La marque Ouzo, donc, c'est tura aṭas leḥwayeǧ ara ibeddlen, mbeɛd ad d-nessefhem akken i t-id-nefhem, ad d-nessefhem d acu i d lmeɛna-s akkit wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Uqbel ad d-nessefhem ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir. Uqbel ad d-nessefhem tamsalt akini, la tenue tajdiṭ, la JSK, la marque Ouzo, azamul, akka s-semman la tenue, uqbel ad d-nessefhem takini, ad d-nkemmel d acu n temliliyin ara d-yilin ass-akini di tilɣuɣa Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Tamezwarut, ad nernu mbeɛd timlilit akini JSK contre Bordj Bou-Arreridj, ad d-tili temlilit n Relizane contre le Paradou, le PAC. Ad d-tili ɣef 3 n tmeddit, ad d-tɛeddi di tilivizyu, waqila ad d-tɛeddi i Canal Algérie akked la chaîne Générale. Umbeɛd llant snat temliliyin nniḍen, Constantine, CSC Constantine akked Wydad Tlemsan ɣef saɛtin u nneṣ. Nnehd ad d-tili ɣef, Nnehd contre Lmuludya n Wehran ad d-tili ɣef saɛtin u nneṣ. Ma d azekka ad d-tili l'Olympique de Médéa contre la JS Saoura ɣef saɛtin u nneṣ, NC Magra, l'ASO Chlef ɣef saɛtin u nneṣ, l'US Biskra, la JSM Skikda ɣef 3 n tmeddit ad d-tɛeddi di tilivizyu, l'USMA contre l'Entente de Sétif ɣef 4 ad d-tɛeddi di tilivizyu. Sin les matchs reportés, l'USM Belɛebbas akked l'AS Ɛin Mlila. Donc l'USMBA contre le Mouloudia Lezzayer, l'AS Ɛin Mlila contre CRB, reporté, ixaṭer snat trebbuyaɛ-akini ad d-kkint di la Ligue africaine. Lmuludya n Lezzayer attan i Lbénin, anda ad d-temlil les Buffles de Bourgou, de Bourgou waqila i s-qqaren akkagi, ad d-temlil yid-s, donc, ass n ssebt akini, ma d CRB iḍelli ɣelṭeɣ, nniɣ-awen-id ad d-tili ass n letnin, i taggara ad d-tili waqila ass n lḥedd, dakini deg unnar umenzu n novembre, CRB, donc ad d-tili nettat akked l'équipe libyenne n Nneṣr. Donc, ɛla ǧal les matchs akini internationaux, donc, ɣef wayakini, c'est reporté les matchs-nsen contre l'USMBA MCA, donc reporté, Ɛin Mlila CRB, c'est reporté. Nettkemmil. Et pour plus de précision, donc, Lmuludya n Lezzayer ad turar deg unnar umi qqaren Charles de Gaulle, di Porto Novo, di Lbénin. Ad turar contre les Buffles de Bourgou, akka i s-qqaren. Donc, match-nsen, il est reporté, ma d CRB ad turar, donc, ad turar contre l'équipe Nneṣr n Libya deg unnar n 5 juillet, di à huis clos, hein, les matchs akini akk à huis clos. Tura, ussan akini n waṭṭan n coronavirus, kullec ad yetteddu à huis clos. Di tmura n l'Europe bdan ttxemmimen ad d-skecmen les supporters. Akka am di Legliz, nnan-ak ad d-skecmen waqila azal n 4000 yemdanen ara ikecmen ɣer les stades. D aya bac akken ur ttnerni ara waṭṭan-agi n coronavirus. Ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, u ad t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ. Nettkemmil. Nettkemmil ihi, bac kan ad d-nini dɣa di teswiɛin akini akk ya i tebda temlilit gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, l'équipe réserve, l'équipe réserve, tura i bdant snat trebbuyaɛ akini urar d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, ɛla ḥsab akken i d-tessufeɣ la JSK tura, waḥed n 3 dqayeq ayakini, tessufeɣ-d la composition des équipes, ma tebɣam ad t-id-twalim, ahat Ḥemdad, Neccaṭ, Busejla, Ḥedduc, Kerrum, Ɛebbun, Buɛaliya, Benara, Nezla, Ɛeyyeb akked Naṣri, les remplaçants Ben Belɛebbas, Buɛziz, Ɛemrani, Hewwari, Lɛemri, Nayt Salem et Ben Ɛebla. Voilà, d wikini i d, ma d amek i s-qqaren, ma d les entraîneurs, Ben Safi akked Tiza Rawin. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, Voilà, d wakini i d l'équipe ara d-yikin akkagi, yebdan, tura i tebda temlilit dakini deg unnar umenzu n novembre. Ma tebɣam ad d-twalim l'équipe akk-ya, ha-tt akka tt-id-tefka en direct tura, i tt-id-tefka la JSK. Donc l'équipe réserve i yebdan timlilit-ines akka tura deg unnar umenzu n novembre. Voilà. Nettkemmil dima deg isallen n la JSK, iḍelli xedmen, tamezwarut txebber-d la JSK akka waḥed n 20 dqayeq akkenni, tenna-d belli ad turar la JSK avec le staff-ines complet, imi tous les tests PCR ffɣen-d négatifs, ɛla ḥsab ayen d-yenna Docteur Djadjoua, yettabaɛen akk timsal n tezmert di la JSK. Tous les résultats des tests effectués par les joueurs des deux catégories et les membres de leur staff respectif ont été négatifs. Wakini, c'est un bon point pour la JSK. Nettkemmil. Ma nuɣal-d tura ɣer temsalt-nni n Juma, iḍelli tessufeɣ-d yiwet la déclaration d taɣezzfant la JSK ɣef temsalt-akini n Juma, anda d-tessefhem d acu i yeǧǧan tura la JSK am akken kecmen en conflit akked yid-s d Juma, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Sfehmen-d amek iruḥ ɣer Lkenya, umbeɛd syenna ur d-yeqqil ara, yeqqim yerna lmatch nniḍen, alors que lqanun ilaq ad d-yuɣal, s'il faut ad yuɣal, ad yuɣal, c'est comme ça, et bien sûr à la charge de la fédération n tmurt-is. Ayakini yessekcem-it akkit dans des problèmes de la JSK, netta yettawi-d ssebbat nniḍen, ssebbat n lexlaṣ, alors la JSK tessufeɣ-d un communiqué, ma tebɣam ad t-id-twalim, nezmer ad awen-t-id-nesɛeddi akkagi srid, voilà, ata d acu i d-texdem la déclaration n la JSK, voilà d acu i d-nnan. Voilà, donc d wakini i d le communiqué i d-tessufeɣ la JSK iḍelli tameddit, anda d-tewwi ɣef temsalt-agi n Juma, anda iban tamsalt ad tfak zdat la FIFA, parce que c'est un étranger, donc netta ad iruḥ à la FIFA, la JSK ad truḥ à la FIFA, umbeɛd la FIFA ad teḥkem, ad tẓer les arguments n kul yiwen, umbeɛd la FIFA mačči d akellax, mačči d la chichi, akken qqaren akkenni. Donc win ara iruḥen ar din, ma yexṣer-d ad yečč tiyita taqerḥant, yeɛni, ad d-nini, en plus des droits à payer i lxeṣm-inek, ama d Juma, ama d wayeḍ, ad ixelleṣ une note salée, axaṭer nutni le TAS mačči d akellax. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat. Nettkemmil. Ih, akka, la JSK testenya iḍelli yiwen, une convention de partenariat, tɛawed testenya-tt akked le groupe Ifri, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ iḍelli tameddit wulɣu-yakini ara d-twalim, anda i d-nnan la convention partenariat avec le groupe Ifri, la convention paraphée ce jeudi, c'est fait, la convention de partenariat entre la JSK et le groupe Ifri a été paraphée ce jeudi matin. La cérémonie de signature qui a regroupé les responsables des deux parties s'est déroulée au niveau du siège du club, akka i d-tettwalim di tteswira-yakini, i d-tettwalim akka dakini. Surfet-iyi, ad tt-id-ssaliɣ, anda d-yettbin Mass Crif Mellal akked yiwen imḍebber n Ifri, donc d wikini i yestenyan le contrat de partenariat. Ma d les précisions, ayennat, bien sûr, c'est akken nwulef, mačči ḥaca nutni, tirebbuyaɛ merra, ayen yeɛnan idrimen, ayen yeɛnan le côté pratique, winna, c'est laissé à la discrétion du club, bien sûr, de la direction du club. Xas akkenni timura anda dɣa d le professionnalisme, kullec srusuyen-t-id ɣef ṭṭabla, kullec ẓerren-t ineɣmasen, kullec ssawaḍen-t ineɣmasen ɣer yimsefɣiyen, ɣer les supporters, kullec ad d-ibin, ulac tuffra. Akkagi i d le professionnalisme n ṣṣeḥ, anda i tmura nniḍen tzemreḍ ad truḥeḍ yiwen ad txedmeḍ registre de commerce-ines, ad twaliḍ kullec d acu i yellan, d acu lxedma-s, d acu le chiffre d'affaires-ines, kullec, kullec ad teẓreḍ. Ad tkecmeḍ dans des sites spécialisés, yeɛnan ayennat, yeɛnan leqdicat, le commerce, d wayen nniḍen, ad tkecmeḍ, ad tafeḍ kullec dans le détail, akk kra n win iḥerrken duru ar umkan nniḍen, ad d-ibin. Voilà comment ça se passe, le professionnalisme anda nniḍen. Mi dɣa, imi d-nhedder ɣef professionnalisme, akken teẓram, la FAF teḥreṣ ddeɛwa bac ad yili le professionnalisme, meɛna di taggara iban-d akkenni belli finalement timsal mačči akken i d-tteffɣent i ḍerrunt. Imi iḍelli la Ligue de football professionnel tesmekta-d belli la Ligue de football professionnel, donc, t'avertit un certain nombre de clubs, kra n trebbuyaɛ, tenna-yasent ilaq ad tɣiwlem, ad d-tefkem zzmamat-nwen neɣ les dossiers-nwen, ilaq ad ten-id-tefkem, ad d-tinim, ad d-tefkem bac ad ibin, akka d-tettwalim dakini, voilà, surfet-iyi, ad t-id-ssemẓiɣ ciṭuḥ, parce que mulac ur t-id-ɛeqqlem ara akken iwata. Voilà, la commission de discipline, la LFP, i d-issufɣen yiwen wulɣu anda d-txebber, surfet-iyi dqiqa, voilà. Communiqué de la commission de discipline de l'AFP, ouverture d'un dossier disciplinaire à l'encontre d'un certain nombre de clubs. Voilà. Anwi d les clubs akini? Bien sûr, qwan mačči yiwen. 15 les clubs. Ma drus 15 les clubs, xedmeɣ-d la liste-nsen dakini, mu yi-teɛriq ara, ad awen-tt-id-awiɣ. 15 les clubs, inwa wikini fazen i le professionnalisme, et pourtant, ur sɛan ara dossier-nsen complet, JSK ur tt-id-ssitin ara. Donc, Lmuludya n Lezzayer, CRB, l'Entente de Sétif, Nnad, Ɛin Mlila, Paradou, CS Constantine, Lmuludya n Wehran, l'USM Alger, l'Olympique de Médéa, le CAP Bordj Bou Arreridj, la JSM Skikda, l'ASO Chlef, l'USM Belɛebbas, akked le RCR Relizane, wikini akkit, wikini akkit, ur sɛan ara dossier, ur sɛun ara, donc ad sɛun problème la licence pro yakini, anda tezmer tamezwarut ad ten-ɛaqben, ad xellṣen idrimen. En plus de ça, zemren ad sen-kksen les points. Ad sen-kksen les points. Voilà d acu, donc la liste, akka tt-id-tenna dakini la direction akini umi qqaren la DCGF, surfet-iyi ad d-iniɣ d acu, amek i s-qqaren, donc ur ttfhamen ara mliḥ d acu i d isem la DCGF akini, de contrôle, et cetera. Donc voilà, hata d acu i d-nnan. La commission de discipline vous accorde un délai de 45 jours à compter du 26, oui, à compter du 26, du 26/11, meɛna seg yiḍelli, pour compléter le dossier d'octroi de licence du club professionnel et de la signature du contrat SSPA cabinet d'expertise. Par défaut, la commission procédera à l'application de l'article 107 du code disciplinaire de la FAF, amende, déduction de points. Voilà. Et voilà, lweqt ideg niqal nnan-ak ḥaca la JSK ur stenyan ara le contrat-yakini tripartite, DCGF, le club akked le cabinet d'expertise, fina iban-d belli mačči ḥaca la JSK, aṭas trebbuyaɛ nniḍen ur stenyant ara, am wakken yefḍeḥ-d lekdeb. Am wakken yefḍeḥ-d lekdeb, mačči ḥaca nekk i t-id-yinin, nnan-t-id aṭas nniḍen. Donc la FAF d nettat i ferḍen akkagi tamsalt akini. Donc c'est sur saisine de la FAF, donc tefteḥ dossier akini, la commission de discipline, non-respect du dépôt des documents pour l'octroi de licence professionnelle et pour absence de la signature du contrat SSPA cabinet. Yeɛjeb-aɣ, di le même site, di le site de la FAF, nwala-d belli quand même nnan-ak ḥaca yiwen le club i mazal ur yestenya ara, u nekkni akka, imi d nniya takit, nenwa ḥaca la JSK, netta d la JSK, attan testenya, mačči d nettat, donc d tiyiḍ nniḍen. Amek i d-nnan awal am wakini, leɛǧayeb d lmuɣrayeb, akken qqaren imezwura. Nettkemmil. La JSK tesɛa un nouveau partenaire, un nouveau partenaire, wakini d aɣmis, aɣmis Liberté, i tettwalim akka dakini, stenyan, ad stenyin deg wussan i d-iteddun une convention de partenariat gar la JSK akked aɣmis Liberté, akka tettwalim dakini, donc il fera partie des partenaires de la JSK. Akka t-id-nnan, mazal ur stenyan ara la convention akini, nnan-d ad stenyin deg wussan i d-iteddun, voilà, aɣmis Liberté, ma tecfam zzman la JSK testenya akk d Ccuruq, ur neẓra ara d acu, ur d-nnan ara d acu les conditions n partenariat, d acu lmeɛna-s, amek, est-ce que c'est du sponsoring, est-ce que d acu lmeɛna-s, ur neẓra ara, c'est du partenariat, voilà, donc avec un organe de presse. Yella wi ɣ-d-yessawalen, ad yerju kan dqiqa, qrib ad nefteḥ le, ṣebreɣ Nassim neɣ anwa i d-yessawalen, mbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, ad d-nawi ayen. Nniɣ-ak ṣber, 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 nniɣ-awen ṣber, nniɣ-awen ṣber. Voilà, voilà, voilà. Nniɣ-awen ṣebret ar d nfak ayen-at, akkagi, ça nous perturbe. Plus que ça, ce n'est pas une participation. Akkagi, ça nous perturbe. Nniɣ-ak ṣber, ad d-nuqem. Voilà. Donc, nettkemmil, voilà, il m'a perturbé, wala yeɛreq akk d acu ara d-iniɣ. Voilà. Normalement, ad tebɛem l'émission, nekkni neḍmeɛ ad tebɛem l'émission. Mi ara wen-nini, tura tzemrem ad tessiwlem, ad tessiwlem. Mačči rfed kan tiswiɛin, la wid i d-yessawalen, ad nebdu ɣef 9, ɣef 9 ɣir 5 ad iyi-d-yessiwel. Lweqt-nni ttkunsunṭriɣ bac ad xedmeɣ l'émission. Donc, neɣ lweqt-igi i d-heddreɣ akka ad iyi-d-yessiwel. Non, melmi twalam ǧǧiɣ-d, nniɣ-d, on a ouvert, ad tebɛem, ad d-tessiwlem. Voilà, ma tebɣam ad nexdem akkagi, ma yella ad tessawalem de manière anarchique, ur nezmir ara ad nexdem akkenni. Voilà, nettkemmil, mazal ur d-ssawalet ara, arma nfukk-d akkit isallen-nneɣ. Imi ata sali aneggaru i ara d-nawi d ayen yeɛnan Zelfani, apparemment Zelfani, dossier-ines yugi ad iɛeddi di la direction technique nationale, la FAF, imi ur d-yewwi ara, apparemment, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, ur d-yewwi ara lekwaɣeḍ iṣeḥḥan bac ad yili d l'entraîneur n la JSK, u ad d-yettekki di le banc de touche. Lqanun d lqanun, xas tiswiɛin yella wanda yettwaɛfas, mais tamsalt akini ṭṭfen la DTN, tenna-yak walu, xas ad yili imahat ttawilat amek ara t-kalifyin akken nniḍen, waqila la DTN tugi, tugi. Ur neẓra acuɣef akka, l'insistance akini, acuɣef ur tt-suɛden ara diɣen ciṭuḥ, ixaṭer ticki llant tiswiɛin, nessen tamurt-nneɣ, ticki la loi n'a jamais été un problème. C'est vrai, la loi, normalement, xeddmen la loi bac ad tt-yesser ɣef yimdanen, ad baliser, ad d-inin amek, voilà, donc ur neẓra ara ma yella ticki tarbaɛt akka am la JSK neɣ Lmuludya Wehran, neɣ tuḥwaǧ yiwen un entraîneur, tebɣa ad tkalifyi winna, ilaq ad s-ferḍen aynat, des conditions wiyaḍ nniḍen, alors que le professionnalisme, yiwen ad yessexdem ad yessexdem akken iwala. Tura, tamsalt-agi, c'est pas pour dire belli faut pas respecter la loi, mais tṭewwel bezzaf temsalt-agi-nni, neḍmeɛ kan ur d-ttawi ara iɣeblan imeqqranen i la JSK. Nettkemmil tura, ad nefteḥ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagini, ad neqqim 21 dqayeq yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ma tebɣam ad d-tawim lfekra, ama d témoignage ɣef Meɣrisi, ama ɣef wayen nniḍen, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ yid-wen dagini. Ay yessurfem kan ad ɛezziɣ Mass Barha, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s iḍelli, 83 iseggasen di leɛmer-is. Ad s-iniɣ ad tt-iṛḥem Rebbi yemma-k, u ad awen-d-ifk Rebbi ṣṣber. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, tedda deg ubrid ideg ara neddu, tedda deg ubrid ur nxellu, tewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad awen-d-ifk Rebbi ṣṣber, u nettat ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Lkuraj, lkuraj, afud ameqqran, ilaq ad tṣebrem, u Rebbi ad ken-iɛiwen s ṣṣber. Tanemmirt, nettkemmil. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-akini, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, ad ḍelbeɣ deg-wen bac ad terzum ar le site-akini, le site-nneɣ, www.toutizi.com, i tettwalim ɣer tama-yakini, tama-yakini, voilà, ar dakini. Voilà, toutizi.com. Ad terzum, ad twalim, nettawi-d lexbarat-nneɣ diɣen i dinna, nesdakal-iten-id ɣer dinna. Nettkemmil, ihi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu. Allô? Kra d-yessawalen mbeɛd skupin, ur ẓriɣ ara. Ça nous crée des problèmes. Teẓram, ça nous crée des problèmes. Plus que, voilà. Allô? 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 La connexion-inek diri-tt. Allô? Allô? Ur k-in-selleɣ ara. La connexion-inek diri-tt. Diri-tt la connexion-inek. Allô? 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 Allô, la. Ur k-in-selleɣ ara ṣṣut-ik. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ s Viber, ha? Allô? Oui, oui. Ad k-in-selleɣ. Lɛeslama-k, oui. Amek i tettiliḍ, ça va? Diri-tt la connexion-inek, ha? Ɛiwed-d, il vaut mieux, parce que akkagi diri-tt, diri-tt la connexion-inek, je suis désolé. Voilà. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà. Atan yettɛawad, mais la connexion diri-tt. Ah. Voilà, c'est mieux akkagi. Oui, oui. Allô? Ad k-in-selleɣ, oui. Ah, xaṭi, je suis désolé. Diri-tt la connexion-inek, c'est pas, ur d-selleḍ ara, nekk ur k-in-selleɣ ara, donc acu ara k-id-iniɣ. Il vaut mieux ad tt-neḥbes, parce que c'est pas possible akkagi. Ce n'est pas possible. Voilà. Voilà. Donc, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Yessawal syin, mais ur d-teffeɣ ara la connexion-inek, ur ẓriɣ ara, il y a pas de connexion internet, voilà. Il y a pas de connexion internet, waqila lmuckel ɣur-i, ha? Waqila lmuckel ɣur-i, eh ben, d acu ara wen-id-iniɣ, c'est un problème, c'est un vieux problème. Non, normalement, tura, normalement, tella la connexion. Ɛiwdet, ɛiwdet-d axir, ɛiwdet-d axir, voilà. D acu, d aya kan ara k-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-teffeɣ ara la connexion-inek, Aksil. Azul. Allô? Ah, voilà. Ssawalen, mbeɛd, ça ne passe pas. Ur ẓriɣ ara acuɣef ad d-ssiwlen, mbeɛd, ça ne passe pas. Yessawel diɣen Aksil, ad d-ɛeddi. Je ne comprends pas. La connexion internet qui fait défaut. Surfet-iyi ad vérifier une bonne fois pour toutes. Se connecter, normal. Voilà. Ad nefteḥ. Non, yeqqar-d, il m'informe dinna belli la connexion, elle fait défaut. Donc, acu ara wen-id-iniɣ, ilaq ad relancer le système akkin bac tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim di tedwilt akkin. Surfet-iyi kan dqiqa. Dqiqa kan, waḥed 2 minutes, le temps ad d-nessali le, voilà. Surfet-iyi, ilaq ad relancer, dakini tettkupi, tettkupi. Un instant, un instant kan, un instant. Azul, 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 anwa i d-yessawalen? Allô? A Muḥ, diri-tt la connexion-inek. Diri-tt, ur k-in-selleɣ ara, ur k-in-selleɣ ara. Elle est mauvaise, ta connexion. Voilà, a Muḥ. Voilà, je suis désolé, hein. Il n'y a pas de... Ad relancer, je ne sais pas amek ara nexdem. Donc, Icba-d Rebbi la connexion diri-tt, il vaut mieux qu'on s'arrête là. Et akka, icba-d Rebbi la connexion, elle est mauvaise, donc je n'arrive pas, ur ssawḍeɣ ara bac ad neṭṭef wiki d-yessawalen, wala Aksil, wala Nassim, wala Mumuḥ, bɣan ad d-siwlen, malheureusement, yugi ad d-iɛeddi. Je vais réinstaller tameddit-akini bac ad tili l'émission, tameddit-agi ad telhu. Voilà, je vais réinstaller le Viber, ad waliɣ amek ara d-teffeɣ, ncallah ad tqeɛɛed. Ur ẓriɣ ara anwa d-yessawalen, malgré ça, on va essayer. Balak wakini la connexion d lɛali-tt. Azul. Allô? Ah, la connexion. Allô? Ah, diri-tt la connexion, ur ẓriɣ ara ma. Allô? Diri-tt la connexion. Diri-tt la connexion, c'est balak c'est le Viber qui fait défaut. Donc, ad wen-iniɣ ttiɛad yid-wen ɣef 4 n tmeddit bac ad d-neqqimet, ad nwalit. Parce que akkagi tura, c'est un vrai problème. Voilà. Allô? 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 Ulac, ur tettɛedday ara. Ur tettɛedday ara, ur ẓriɣ ara ma ɣur-i. Ǧǧet-iyi ad relancer, on va essayer quand même, hein. On va essayer quand même ad relancer le Viber, ad relancer akked ttawil dihin. Balak ça va tenir. Voilà. C'est un problème de, bac ad d-yaweḍ ɣer dakini le son, il y a un problème. Ah, yettkupi. Donc, ma ɣ-d-tessawalem akkenni, ça nous pose problème. Ur neẓri ara acuɣef. Donc, ad nerju ciṭuḥ, ṣebret-iyi kra n ddqayeq. Ad neqqim quand même 5 à 10 minutes, s'il faut ad rnuɣ une demi-heure yid-wen, il n'y a pas de problème. Voilà. Donc, nettkemmil bac ad d-vérifier ttawilat akini merra. Voilà. Nettkemmil, relancer tura, relancer le Viber, donc ad tessiyem ad d-tessiwlem. Donc ma tessiyem ad d-tessiwlem tura, imahat mazal ur relance ara, ur yeftiḥ ara le Viber. Deg ad yefteḥ le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal ma tebɣam. Neɣ ma ulac, ttiɛad yid-wen ɣef 4 n tmeddit, bac ad neqqimet, ad nwali. Sya, j'ai un problème de Viber, donc Allah ɣaleb. Sɛiɣ un problème de Viber, ilaq, il faut que je le réinstalle, bac akken ad tizmirem ad d-tawim awal, surtout tameddit-akini, imi ara d-yili le match, ad d-nili lwaḥid akini. Hata, ar tura, il n'arrive pas à s'ouvrir. Certainement, ilaq ad t-réinstaller. Donc je vais le faire tout de suite. Imi ara tfak l'émission akini, je vais le réinstaller. Bac ad yishil ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim yid-neɣ srid. Il y a peut-être un conflit d'IP, voilà, il y a un conflit. Il y a un conflit, winat, d'IP, ur neẓri ara acuɣef, ayen akka, ayen akka, ayen akka. Voilà. D wagi kan i nezmer ad t-id-nini di tṣebḥit-akini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin, di tedwilt ttiɛad ɣef 4 tmeddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.